Chi teˇ pawˆ ngaˬ laˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, awˉ lawˉ peu ngaˬ hui Visalia lawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ hk'e, ngaˬ 2013 hk'awꞈ htaˇ, ngaˬ hui Visalia lawˇ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˉ lawˉ teˇ pawˆ laˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui pastor Saˍlaˍ Aiˬ Hkanˇ ve yehˬ lo haˉ leh, Laˇ huˍ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ chaw awˬ paˇ g'a mui daꞈ taˍ ve maˇ leuˇ le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ ve nyi ma hk'aw teˇ pawˆ le le, teˇ yanˇ le le, ngaˬ hui Visalia lo ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e awˬ caˇ maˇ cheˇ, caˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ chehˇ ve awˬ ti chi Northern Shan State k'oˆ ve ngaˬ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo internet hk'a dehꞈ g'a leh hk'a dehꞈ g'a yehˇ ve k'oˆ kaꞈ hk'e, shehˆ hk'awꞈ hpaˆ hk'e cehˇ sheˍ le. Peuˬ aˉ ca taˍ k'oꞈ-e kaꞈ taˍ ve nawˬ g'aˇ awˬ caˇ maˇ cheˇ caˇ daꞈ leh naꞈ uˉ te daꞈ leh, naˍ bon kaˇ shiˉ kaˇ awˬ hk'aw teˇ geh tawˇ yaw shaˉ yaw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ, internet line ngaˬ hui geh maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ hui htaꞈ maˇ caˇ daꞈ g'a ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ email te leh maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ ngaˬ hui pastor Saˍlaˍ Aiˬ Hkanˇ leh tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve yoˬ. Email te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ sha chehˇ-aw laˇ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ-aw k'oˆ piˇ-a mehˍ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ nu yawˇ hk'e chi ma ma ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ ve maˇ te g'a taˍ ve, ngaˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ le le na laˇ na g'a laˇ sheˍ le. Nawˬ hui dawˇ dawˇ ve awˬ hk'e maˇ shiˍ puiˉ law k'oˆ leh nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ-a tuˬ yoˬ hehˉ le. Ngaˬ hui k'o hpu taˇ ga piˇ-a ve kaꞈ, chi ve ga piˇ-a ve kaꞈ, tawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ yaw laˇ law, caˆ meuꞈ jaˇ law, saˍ laˍ maˇ heˆ miˬ meh maˇ shiˍ puiˉ law k'oˆ leh, nawˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ kaꞈ dawˇ chehˇ hehˉ le. Maˇ shiˍ puiˉ ve maˇ heˆ-aw mehˍ le. Internet line maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, tawˇ yaw daꞈ gaˇ kaꞈ maˇ yaw daꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hk'awꞈ hk'e gaˬ leh internet line daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Facebook kaꞈ chaw maˇ maˇ yehˇ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Facebook awˬ chawˇ te daꞈ ve maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh tawˇ maˇ g'a yaw daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ na g'a ve Visalia hk'aw chehˇ ve Nancy k'oˆ meuˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ tuˉ leh ngaˬ awˬ chawˇ te daꞈ taˍ-oˬ le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ Facebook yawˇ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ-a le nawˬ hui. 2013 hk'awꞈ teˇ pawˆ gaˬ la htaˇ, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve, ha lehˬ ha k'a te caꞈ te taw laˇ ve, hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ gaˬ laˇ ve, maˇ leuˇ mehˍ. Ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ geh k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ geh k'ai ve teˇ kaˬ le le, nawˬ hui Visalia ve Laˇ huˍ yaˇ shiˍ puiˉ jaˇ ve awˬ lawn, ha lehˬ puiˉ jaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, ngaˬ k'ai gaˬ kuiˬ teˇ kaˬ le le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e law k'o, oˇ teˇ pawˆ htaˇ nawˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui Northern Shan State awˬ hk'aw lo luˬ jaˇ ve a hpuˉ lonˉ awˬ deˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve office yehˬ lonˉ teˇ maˬ te tuˬ k'oˆ leh, nawˬ hui htaꞈ hpaw maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ nawˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ tanˇ laˇ ga laˇ ve cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve office lonˉ oˇ htaˇ ngaˬ laˬ htaˇ maˇ te peuˬ sheˍ le, g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi beuꞈ awˬ hk'e le, ngaˬ chi slide show te maˬ awˬ yanˇ chi maˇ maˇ yuˬ le awˬ lawn k'o, nawˬ hui kanˉ jehˬ kaꞈ tuˬ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ chi awˬ kaꞈ nu kanˉ chi maˇ maˇ awˬ lawn kaꞈ maˇ k'oˆ maˍ-oˬ le. Hk'e maˇ k'oˆ tawˇ ngaˬ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ yuˬ leh gaˬ la htaˇ ngaˬ ha lehˬ bon hkawˇ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ nawˬ hui g'a hto maˍ tuˬ te leh gu hk'a dehꞈ gu hehˉ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ nawˬ hui kaꞈ kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ tuˬ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, chi maˇ maˇ kaꞈ awˬ yanˇ maˇ yuˬ-oˬ le. Awˬ bon awˬ hkawˇ ceh yaw laˇ leh chi teˇ pawˆ gaˬ la ve awˬ lawn hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui shehˆ htaꞈ ve le, shehˆ htaꞈ ve ngaˬ hui ve office yehˬ lonˉ Northern Shan State Baptist Convention ve yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ nawˬ hui geh teˇ pawˆ gaˬ la htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ kawꞈ g'aˇ hteꞈ taˍ kawꞈ chehˇ ve le. Chi beuꞈ awˬ hk'e ngaˬ hui chi ve hk'e le te peuˬ-oˬ le. Te peuˬ leh awˬ hk'e ngaˬ hui chi ve office lo chehˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ teˇ pawˆ nawˬ hui a k'oˆ ve hk'aw k'oˆ loˬ k'oˆ laˇ awˬ yanˇ teˇ haˍ yaˇ vaiˇ a teˇ naˍ la gawˬ la k'o haˉ kuiˬ deh kuiˬ naˆ tsuhˇ yehˬ maˍ kuiˬ k'oˆ chi teˇ hkui laˬ leh coˇ ve yehˬ lonˉ htaꞈ haˉ leh deh leh ngaˇ tsuhˇ gu chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve le, college taˆ ve teˇ, university taˆ ve teˇ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ te yawˇ cawˬ venˇ hk'aw laˬ leh liꞈ ca henˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chehˇ kuiˬ haˉ kuiˬ deh kuiˬ maˇ cawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi ve office yehˬ lonˉ te peuˬ taˍ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ oˇ kaꞈ chehˇ leh awˬ hk'e, cuˇ yiˍ hk'a dehꞈ ca leh college taˆ chehˇ ve, university taˆ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ ha ha teˇ ha hpaˆ hk'e ngaˬ hui cawˬ chehˇ-oˬ tehꞈ, yaꞈ nyi chi ve htaꞈ te leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi haꞈ ve ngaˬ hui Visalia Laˇ huˍ yaˇ teˇ mvuh g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui g'a ga laˇ ve, nawˬ hui bon g'a ga lawˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ te peuˬ sheˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ coˇ caˇ leh hk'a dehꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ bon hkawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi teˇ pawˆ ngaˬ gaˬ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Myanmar Baptist Churches Association k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi yawˇ chi Myanmar Baptist Churches ve Association awˬ hk'e yawˇ ve conference hk'e teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te ve yoˬ. 2013 hk'awꞈ htaˇ awˬ hk'e America Baptist Churches ve 200 hk'awꞈ piˇ ve bon chiˇ mvuh pawehˇ te leh ngaˬ hui Myanmar Baptist Convention awˬ ta ngaˬ g'a laˬ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ hk'e America mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve Myanmar Baptist Churches Association ve conference 18 pawˆ biˇ ve yawˇ ve conference awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve Northern Shan State Baptist Convention lo kanˉ te chehˇ ve awˬ hoˉ nyiˇ g'aˇ laˬ leh chi ve conference htaꞈ taˆ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui invite te laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ htaˇ lehˬ ngaˬ laˬ tuˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ ve assistant le, ngaˬ ve assistant general secretary le, yawˇ laˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ hkanˇ chaw hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui ve Baptist Convention hk'e chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ hkawꞈ daꞈ pawˇ daꞈ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve pa taw, Laˇ huˍ kaꞈ cawˬ ve, Aˉ vaˬ kaꞈ cawˬ ve, Piˇ chaw kaꞈ cawˬ ve, Yanˇ chaw kaꞈ cawˬ ve, Hkanˇ chaw kaꞈ cawˬ ve le. Chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ leh pawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve pa taw, chi ve America lo cawˬ ve Myanmar Baptist Churches Association ve chi conference 18 pawˆ biˇ ve conference htaꞈ ngaˬ hui ve Northern Shan State Baptist Convention ve assistant general secretary yawˇ awˬ to taˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui office hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui chi กรรมการ le, กรรมการ hk'a peu-eˬ teˇ geh mawˬ daꞈ leh hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ ve yoˬ le. Hk'a chehˇ k'ai tcuh tuˬ ngaˬ hui leuˆ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ leuˆ tawˆ ve yoˬ le. Laˇ huˍ yaˇ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ leh ngaˬ te chehˇ ve ngaˬ ve Baptist Convention awˬ hk'aw lo ve ngaˬ ve assistant general secretary yawˇ nehˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ laˬ tcuh tuˬ awˬ pon hk'a peu-eˬ sha hpawˇ shuˍ leh leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Chi ve conference htaꞈ laˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu leh visa loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ huiˉ nehˬ visa maˇ g'a le. Visa maˇ g'a leh reject lu ve g'a naˉ le, reject hpehꞈ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te leh chaw pawˆ ve America lo ve Myanmar Baptist Churches Association ve kanˉ te paˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ tawˇ k'awꞈ yaw laˇ ve, awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh, haˉ k'awꞈ te chi yuˇ nehˬ reject hpehꞈ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw k'awꞈ leuˆ leh haˉ k'awꞈ laˬ k'oˆ leh yawˇ hkawˇ leuˉ lehˬ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ feu laˇ ve yoˬ le. Hkawˇ leuˉ lehˬ htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ feu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui office awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tiˉ emergency meeting te ve yoˬ le. Ngaˬ emergency meeting te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ leuˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui assistant general secretary awˬ hk'e reject hpehꞈ-oˬ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve convention awˬ ta chi conference awˬ hk'aw teˇ g'aˇ k'awꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chaw k'awꞈ leuˆ ve yoˬ. Oˇ hk'e leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve office awˬ hk'aw lo cawˬ ve kanˉ te paˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'e, shaˍ laꞈ ma ehˉ miˬ k'ai k'oˆ leh ngaˬ htaꞈ leuˆ laˇ ve le. Ngaˬ maˇ k'ai, ngaˬ teˇ pawˆ awˉ lawˉ teˇ pawˆ gaˬ jaw taˉ-oˬ. Maˇ gaˬ muiˬ ve teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve chaw k'ai k'oˆ piˇ le. Teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai ve chaw k'ai leh ca henˇ yuˬ leh ca nyi ca mawˬ henˇ yuˬ g'a k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ bon kanˉ chi aꞈ kehˉ k'awꞈ te g'a piˇ k'ai shawˍ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ maˇ haˆ le hk'a peu-eˬ kaꞈ reject htaꞈ kawˆ ve le. A ma te leh k'o reject teˇ pawˆ visa loꞈ-e k'o, 160 dawˇ g'a piˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui reject maˇ g'a law k'o, 160 dawˇ ngaˬ hui maˇ k'awꞈ g'a-o le. Hk'e leh oˇ ngaˬ chehˇ kuiˬ Northern Shan State leh chi visa loꞈ-e kuiˬ Rangoon venˇ lonˉ laˬ ve k'ai k'awꞈ ve kaˇ hpfuhˇ yaꞈ k'aw hpfuhˇ teˇ oˇ chi haˉ leh te ve caˇ ve dawˬ ve law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui maˇ hpfuhˇ shawˍ law k'o awˬ hk'e, 1200 dawˇ hk'e ca peuˬ ve naˉ le. Teˇ nyi ha dawˬ nawˬ kaˇ laˇ hpu law shawˍ k'o teˇ nyi ha dawˬ laˬ hk'e ca peuˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui geh kanˉ te paˍ hk'e teˇ nyi ha dawˬ laˬ g'a tuˬ k'oˆ ve maˇ sha. Teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ kanˉ te kaꞈ hk'e teˇ nyi ha dawˬ laˬ maˇ g'a. Hk'e pa taw leh a shu kaꞈ hk'e reject hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e, teˇ nyi ha dawˬ laˇ k'o hk'e le, sho k'ai k'o a shu kaꞈ maˇ k'ai laˇ-oˬ le, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'ai laˇ. Saˍ laꞈ ma ehˉ miˬ k'ai, saˍ laꞈ ma ehˉ miˬ k'ai k'oˆ leh ngaˬ htaꞈ k'awꞈ k'ai tcuh laˇ ve le. Hk'e te leh Laˇ huˍ geh ve kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ tawˆ ve yoˬ. Chaw hpawˇ ve nyiˇ g'aˇ kuˬ laˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ k'awꞈ leuˆ tawˆ ve. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'e saˍ laꞈ ma ehˉ miˬ yaˇ miˇ k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui Laˇ huˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ miˇ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ le. Hk'e te yawˇ ngaˬ huiˉ neˬ nyiˇ g'aˇ le. Chi Laˇ huˍ saˍ laꞈ ma oˇ teˇ g'aˇ leh ngaˬ leh nyiˇ g'aˇ Raˍgonˍ venˇ lo laˬ leh visa k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve ngaˬ awˬ chawˇ saˍ laꞈ ma reject k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve le, yawˇ maˇ k'awꞈ g'a. Teˇ chi ve k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ office hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ htaˇ, chi America ve office le oˇ ve k'awꞈ loꞈ-e ve teˇ htaˇ yawˇ reject k'awꞈ hpehꞈ ve, ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ pass k'awꞈ hpehꞈ sheˍ laˇ ve le. Hk'e te te ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ pass hpehꞈ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, chi ve conference taˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Northern Shan State Baptist Convention awˬ ta ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ chi America mvuhˇ miˬ lo g'a k'awꞈ laˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ ve conference hk'e July ha pa, July 12 to 16 le, 12 nyi te leh 16 nyi hk'a gaˬ Michigan Battle Creek awˬ hk'aw lo te taˉ peuˬ le. Oˇ ve te taˉ peuˬ ve, oˇ kaꞈ ngaˬ hui chi conference oˇ ve kanˉ awˬ lawn hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ te taˉ peuˬ leh awˬ hk'e, chi ve Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ lo chehˇ ve Myanmar Baptist Churches ve Association kanˉ te paˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'e, saˍ laꞈ ma ehˉ miˬ-oˬ, nawˬ gaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve pa taw leh, nawˬ hk'aˬ lo hk'aˬ lo ca guiˇ toˇ gaˇ le, nawˬ hk'aˬ lo k'ai gaˇ le, nawˬ k'ai gaˇ kuiˬ cawˬ k'o yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ awˉ lawˉ naˍ baꞈ teˇ ngaˬ leuˆ yuˬ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ ngaˬ awˉ lawˉ k'ai k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ve, ngaˬ Laˇ huˍ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ ngaˬ k'ai k'oˆ piˇ ve le. Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ peuˬ htaˇ gaˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve shu chaw geh ngaˬ k'ai k'oˆ piˇ leh awˬ hk'e, Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ Saint Paul kaꞈ gaˬ taˍ ve yoˬ. North Carolina kaꞈ gaˬ taˍ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi Visalia lo gaˬ la ve yoˬ. Chi ve kaꞈ awˬ kaˍ awˬ nu ve shu chaw ve churches kaꞈ ngaˬ gaˬ taˍ ve yoˬ le. Myanmar Baptist churches teˇ kaꞈ gaˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e ngaˬ chaw peuˬ aˉ law k'o awˬ hk'e, chi shiˉ peuˬ on Thursday law k'o ngaˬ San Francisco awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. San Francisco awˬ hk'aw lo chi Myanmar Baptist churches nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nyiˇ hpui haˉ k'o oˇ kaꞈ teˇ kaˬ lo loꞈ-e leh kanˉ awˬ lawn teˇ geh hk'awꞈ daꞈ jehˬ daꞈ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e shiˉ nyi law k'o hk'e chi Oakland, Oakland Burmese Mission Church awˬ hk'aw lo kaꞈ Liꞈ hpu maˍ leh awˬ hk'e kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpu maˍ leh awˬ hk'e teˇ geh bon kanˉ shiˉ kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu taˍ ve yoˬ le. K'o next coming, oˇ ve next Wednesday mvuhˇ hpeuꞈ haˉ law k'o lehˬ San Francisco te leh ngaˬ k'awꞈ tawˆ-e leh awˬ hk'e maˇ mvuhˇ miˬ lo k'oꞈ-e tuˬ ve yoˬ le. Chi ve August 30 nyi mvuhˇ hpeuꞈ haˉ k'o lehˬ, ngaˬ mawˬ chi San Francisco te leh caꞈ poˍ flight k'awꞈ tcuhˉ leh awˬ hk'e maˇ mvuhˇ miˬ lo k'oꞈ-e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e chi teˇ pawˆ ngaˬ Kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ laˬ ve kanˉ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui Visalia lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ lawn chi ve teˇ maˬ hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. K'aw jaw hk'oˆ huˉ leh tawˇ yaw tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laꞈ hk'e hkanˇ htaꞈ kaꞈ bon g'a. Ngaˬ bon hoˉ bon naꞈ teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ le, chaw tawˍ huˉ leh awˬ hk'e tawˇ yaw tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon caˇ leh naˍ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve a loˍ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw leuˉ leh biˇ la piˇ sheˍ. Uiˍ la heh la ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ piˇ sheˍ tehꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ Northern Shan State Baptist Convention awˬ ta nawˬ hui htaꞈ bon uiˍ hkawˇ yaw leh laꞈ k'awꞈ caˉ leh tawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon Awˬ bon jaˇ leh, oˇ ve yawˇ Kaˇ laˇ mehˇ ve a htoꞈ te teˇ laˇ ve awˬ lawn hkuˇ maˍ ve pa taw leh, awˬ bon jaˇ. Yawˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh ca leh, Kaˇ laˇ mehˇ te leh, maˇ mvuhˇ ve k'o gaˇ htaˇ gaˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve piˇ leh, yawˇ kanˉ te sheˍ le, paˇ ceh liˇ leh laiˉ kaˇ laiˉ kaˇ te sheˍ le, a heh ve maˇ maˇ ve church, church Kaˇ laˇ mehˇ la maˇ k'oˆ ve pa taw leh, daꞈ leh hk'aˬ Convention